La hemoptisis es la expectoración con sangre o flema con sangre que se origina por debajo de las cuerdas vocales. Comúnmente la hemoptisis se clasifica como hemoptisis leve, moderada o severa. Se dice que es una hemoptisis severa cuando existen aproximadamente entre 200 y 600 mililitros, pero realmente esto es algo muy difícil porque no es tan fácil cuantificar la salida de sangre en este tipo de casos. Esta variación se mide en 24 horas. Cuando decimos que ya es una hemoptisis grave, es cuando tenemos entre 200 y 600 mililitros aproximadamente en 24 horas. Las líneas divisorias pues llegan a ser arbitrarias debido a que la cantidad de sangre pues rara vez se cuantifica con precisión. La hemoptisis masiva puede definirse de manera práctica como cualquier cantidad que resulte hemodinámicamente significativa o que amenace la ventilación del paciente o la respiración del paciente, en cuyo caso el propósito del manejo inicial pues no es diagnóstico, sino terapéutico y controlar la causa de la hemorragia o la causa del sangrado pulmonar. Los pulmones tienen un riego sanguíneo por una doble circulación. Las arterias del pulmón se originan a partir del ventrículo derecho para abastecer el parénquima pulmonar mediante un circuito de baja presión. Las arterias bronquiales van a surgir de la arteria aorta o de las arterias intercostales y van a conducir la sangre hacia las vías aéreas. Asimismo, vasos sanguíneos, cilios y pleura visceral mantienen una baja presión que es sistémica. La circulación arterial de los bronquios solo representa el 1 al 2% del flujo sanguíneo pulmonar total, pero a menudo es una fuente importante de hemoptisis o expectoración con sangre. En un circuito de alta presión proporciona el riego sanguíneo a las vías aéreas y las lesiones dentro de estas vías. El flujo puede en algún momento incrementarse de manera notable bajo condiciones de inflamación crónica, por ejemplo en un paciente que ya tiene problemas de una bronquiectasia crónica ya diagnosticada, es decir, que tiene algún padecimiento dentro de los bronquios que en algún momento llega a cambiar la estructura de los bronquios y llega a producir este tipo de sangrados. Las causas de la hemoptisis pueden clasificarse de manera anatómica. La sangre quizás se origina en las vías aéreas, en la bronquitis aguda, en la bronquiectasia y en el carcinoma broncógeno de los vasos pulmonares y en la insuficiencia ventricular izquierda, estenosis mitral o embolia pulmonar y malformaciones arteriovenosas o del parénquima pulmonar, como en casos de neumonía, inhalación de cocaína tipo crack o de enfermedades autoinmunitarias. Esto pues básicamente nos habla de que tenemos que buscar básicamente la causa del sangrado o de la hemoptisis. Dentro de los datos clínicos hay algo que siempre llama la atención en estos pacientes y obviamente es alarmante cuando ya existe flema con sangre o lo que se conoce también como esputo, que es un teñido de sangre, cuando existe también, por ejemplo, datos de bronquitis aguda, a veces por el esfuerzo que hacen las personas al toser, llegan a romperse algunas venitas y esto ocasiona algunos sangrados. Esto se ve, por ejemplo, en personas que en algún momento no fuman, que son personas hasta cierto punto saludables. Esto no significa una extensa evaluación diagnóstica. Si la hemoptisis cede al resolverse una infección, una bronquitis aguda, entonces no hay de qué preocuparse. Si ya pasó un cuadro agudo de tos y las molestias, el sangrado persiste, la flema con sangre todavía persiste, entonces es necesario hacer varios estudios y dentro de ellos la broncoscopía es el estudio más adecuado. Sin embargo, la hemoptisis con frecuencia va a representar un signo de enfermedad grave, especialmente
en pacientes con una probabilidad alta de afección pulmonar subyacente. Siempre el objetivo de la historia clínica va a ser identificar pacientes que tengan un riesgo en las alteraciones ya citadas. Entre las características relacionadas se van a encontrar también el uso del tabaco. Esto es un factor de riesgo muy importante para que se presente hemoptisis. Recordemos que todos aquellos que tienen el hábito tabáquico tienen mayor riesgo de padecer lesiones en las arterias y en las venas, y las venas y las arterias, arteriolas que nutren al pulmón, pues no es la excepción. Siempre la nicotina, el cigarro va a tener miles de sustancias irritativas que van a ocasionar lesión a este tipo de pacientes. La duración de los síntomas y la presencia de infecciones respiratorias también es otro factor importante. Siempre una infección respiratoria se va a acompañar de tos, y la tos es un reflejo en donde el cuerpo intenta expulsar la partícula que te hizo daño, el virus, la bacteria, pero cuando se irrita la vía respiratoria hay una tos que es irritativa. Entonces a veces con este tipo de toses también se llegan a presentar datos de hemoptisis, datos de sangrado. La evaluación también por medio de laboratorio, siempre debemos de incluir en este tipo de pacientes una radiografía de tórax. Esto nos va a dar un panorama muy amplio de cómo está el pulmón del paciente, cómo está el corazón de las personas, y siempre es recomendable realizar también estudios de citometría hemática completa que incluya también un conteo de plaquetas, porque hay algunos pacientes que tienen plaquetas bajas y tienen tendencia a sangrar. Entonces con el mínimo esfuerzo puede presentarse también datos de hemoptisis o flema con sangre. En circunstancias específicas están indicadas siempre las pruebas de función renal, así como exámenes generales de orina, pruebas de coagulación. Y también el broncoscopio va a ser un aparato que nos va a ayudar mucho al diagnóstico de la hemoptisis, porque el broncoscopio es como una camarita que se va introduciendo en la vía aérea y va evaluando prácticamente las paredes internas de los bronquios, y esto en algún momento puede revelar la presencia de alguna lesión. Por ejemplo, en casos de cáncer endobronquial, el broncoscopio pues básicamente va a hacer la prueba fundamental, y pues va a descubrir lesiones hasta en el 40-50% de los casos. Casi todos los pacientes que presentaron hemoptisis y tuvieron una radiografía de tórax normal, pues entonces lo más recomendable es realizar también una broncoscopía para llegar a un diagnóstico. Cabe mencionar también que los casos de hemoptisis son muy frecuentes en pacientes adultos que generalmente sobrepasan los 40 años de edad, y aunado a esto debemos investigar pues siempre factores de riesgo, y principalmente hábito tabáquico en mayores de 40 años de edad. Asimismo, también personas que padecen de hipertensión tienen mayor riesgo de presentar hemoptisis o flema con sangre, porque recordemos que la presión arterial pues obviamente aumenta la velocidad del flujo de sangre, y esto en algún momento puede romper alguna venita, puede deteriorar alguna arteriola y en algún momento llegar a sangrar, y esto también se puede traducir como hemoptisis o flema con sangre. También dentro de los estudios indicados se puede solicitar una tomografía de alta resolución del pulmón, que puede ser complementaria a una broncoscopía, y diagnosticar pues casos especiales, por ejemplo de bronquiectasia, malformaciones arteriovenosas. Ya en la tomografía en la tomografía de tórax de alta resolución pues vamos a ver todos los trayectos venosos, los trayectos de las arterias, vamos a verlos con mayor detalle, y en algún momento vamos a identificar si existe también alguna alteración en este tipo de casos. En la mayoría de los pacientes una tomografía de alta resolución pues va a demostrar también lesiones endobronquiales centrales, y
pues siempre también buscar intencionadamente tumoraciones en pacientes que ya presentan una hemoptisis de larga evolución, hablando más de 4 semanas. Siempre es muy importante que el paciente con hemoptisis, el paciente que está expulsando sangre en la flema, pues acuda con su médico de cabecera, nunca dejar pasarlo por alto, porque esto en algún momento puede llegar a complicarse.